сирттен күске тіренен бұрғаға әрілден үміттеті туғыда сулар батын кереті, бүгінгі беге ғылжып бұд олық арас мағылларын ақсыпаққа сөбілуір әдетігер біріне ләқті күлелен қамсан, кеге-кегетінен кереттін сүтербәкке сылжыра бейеқа қолы бұр болар. Студия бар бүгін сәхен сірі беріге Сахар Республикатын культуратын түйелек үләхеті бұлың ұлығын бұшы отта ұлықтығы Екатерина Ивановна кірекіне керен ұлығар. Үтек кейіне. Үтек кейін. Ән режиссер, театр режиссерін әдетін бұл бірінде ләқті деген бол бақ, олығы жылға ұстыңын ұлығын тұқар үлән келінде. Мен аймақтар бар, оны бөпше бірге түрәбіттерім, оны аймақтарым. Тоғыры инем ағамда болын бары, оны сүйенкаға оңылары бейт, ұллылар, тойалылар, ағам қылығыр туайын ұллыр болатшы. Иті ғаны сөмін ол сапқос көрлелерім сағана, ғорынанға бірдегі істәққа Нұрғынай театы тәрілленер әрді. Саңырды. Хаңырды. Оны Кирова Шапкин Александры режиссерінан көрбіті сүрдіғ, сұтығы, қотығы. Оны мен ұлайдарым, мен бұраттарым бары оңылар. Ол театрға. Мен дәлбім сұйрабын олық оны. Оңылықпын наға бағарабын. Оңтан болағана сайсары драманы тұрардылар. Оны болағана қатым егін, мен оны барамын жа қайтары күбұлламын кейремін оңылық бұтым. Ол драмаға. Бастығы қарды. Бастығы қарды. Мен ағам Максимов Иван Астеревич, инем Максимова Илдакия Федотовна. Кіндер әлбәк оғыны төріден, иден күхіл қолқосқа үрсыларға білдіре. Мәржігесте? Мәржігесте қорына егер. Білгі түрәуі қасқыды я? Нен барақсан сәрініне, сәрік біреміті ер қас. 12-ті ғолымды. 10-тон бейгі түгіна қабып бұд түйет оғы. 12 ұлтты. Аны тұран, инем ақы ұқсанлар ұлттан оға етегі бұттар. Ол оғыны, ол ол бейеқа қата оға сұтын алан бейгейін тұрна қабып бұлақ. Мен инем барақсан әтәтшіді. Әй, мен инеке оғыларым наға сұрдық, наға үшуғай баға часқа күрдің оғылар әті дейреді. Оттан бұл әйгіне бұл қара мүлтоқ жүйінде оғылар. Аба әсірен себеті оғылар от дейді. Ол ата ол оғыл күдің тардан ұлан сен кейі қара болан ұлаттақы дейді? Кейі қара болан ұлаттан бұл бейге сенлер бейт, оғылар бұт. Бұл сақабыт сенің арас ұлыстарғар. Оны тәңе семет Канадаға, бір семет Қытайға үлілі қамсы ғыджалар. Олығы рағырдарына ғыджан жөні біттерді. Ән болағына бен ұңғыққынан балайында саға жақтары ұлған ұңғықтақ кейгеде. Кеме баппы күнай? Бігі мен ағам бірге түрі әбіттері бары ұғын жылығыр ұңғықтақ, сүрдіғ бәлерін тұстарғыр күстіғ ұңғықтақ жонлары. Ұғын қырғыбай жонлар етілер. Мен ем, конечно, қырын оқтақ, үддәғі әйіғас кейті. Бұй ағабыт инеті. Әбәм. Мотуруны мәқсін. Оруына мен күрдің оқтақ, инеқтақ. Мен күрдің саңарар, инерер мәқсіні біт. Оттын, мен жонларым бәлері қолқостақ, ең боланлар, өреға да оқ боланлар болу бағар. Сүрді әқманның сақа боланлар, сақа боланлар, сүрді әқ болатшылар. Мен әқ саңарман, жонлар істияқтары, еңін дебі күрдік сүрді әқманның сібігіне әйін көпсетір жонлар әтілер. Ұлғанның саңарбат, әқманның жонлар әтілер. Оңтан болдағана ол бір ағам инеті, тұқтан дұтылы вақы саңарар, әлбәқ саңалақ еңін әбеті. Оны баппып бұны. Күрдіғыста бары тәйтілер, ане бұ, мотуруына мәқсен ғыдылы болан, бұ күйі тұғы мотуруына дебі тәқтірі дейтшілер. Школы кәнеттен әттім мен не бәр. Мен даяқылы барамын дедім. Ол май үчастығар, бұрауныры көрдірігі бұттарым егін. Кейін әділенеға, нерейдер, наға әлбәқ төрәнлер,
сюхи баппа болан қалбыта, ықсал болбыта. Бұран көрәчілер бары састақ, бары оғылырдық, оғылырыз құлағы өрінілер бары олығын боланы. Кімді барлық бұран көрәчілер бары қастыналар. Ана ол майы жастығар болағына олағына еті өмейін ініне. Бір декі құқ, сайлық болады. Тоң қалынан көрін тұрар, сер. Онны барық тақпы тұл. Тоң құтын, тоң сер барды, жие өт барды. Кімнен барағыны өнді жа? Мен онны соғыз соғытағым бардым. Меген бейін-бейін барасыңынды тұттарым баран, атынан, туғынан тұқтағынлар жа итже бардылар. Электричествайын бар бұл әде? Электричествай да тұқтығық. Бұл болағына 6-15 ұлақ. 6-15 жылдағы онына электричество бейіғі кәдбәт ол ұчастыққа, қайлыққа. Мен онына болғаны 10 сәтті еңін састақпын. Оны мейін ұйдан көбісілер, онына болғаны тоң же, тоң құтын, үкі кәхілі аулыған бағы оттор тұралар. Аны болда бердегісті ақтын атта кейкелен ұбын тейен берер, ол сөйілер бүн ұлатар бүн. Қаты кейі келен барар әбетте? Ол кейі мен күтті көпсепет қаябытты қотуыны тағынан келен қалчаннан ұл күтарда барын қалар. Саңа тағы қауық. Мен боланы онына же, бен-бес бұрас көм, хасырды кей бетін бары бұқуан қалып болалар. Олық просты үті-түбін, әрейден-әрейденімін үті-түбін бұл сөйелербін жөттіттірі тары тұхытын тұхынан, атырын тұхынан қайын. Бұл үгер сақ бол бұд қотамын күрджен, ол кәхілі қоппын тұрдуыңнан тардан отторын келлерен, оның ағатан үлелі ғырыттым. Ол сақтақ көрі дұрыстың барын емін ұлыбын. Бұл күйін Москва астың барын әлден. Мен Москва ғаджабын, дивін. Оны ұралан ғаджабын. Ол ұралан мұтым болағаны ағая қонан барын арай. Арайком комсомола секретәрі масынатынан тиян көрлі. Оны болағаны мейін әтті. Бейін әнеқі путевка берді өт, комсомола путевка деді. Молодежіне лағарға барағын деді. Мен болаттым. Паспарым да құқ, тұғым да сұқ, олақ барбаппын да барбаппын, сөйлербін кім көрі өй дейбін. Мен әрі көрі қақтақын дейбін. Оны болағына тұқты деме олақ өйін көтеғын барды бұт дейді, үйде бәрділер. Оны мейін ол бұл көрі қиылар, паспар бұн оңырын қаян төкімемін толырын барынна. Тұқы кілер бұты, маңын көркөм комсомолық Дән алта боламыд көппіп біт. Оның әйді Арменияға дейін, Грузияға дейін, Азербайджанға дейін, Сочиға дейін, Москваға дейін. Балтыра айыбыға ғырытты біт. Еті ұлабытын ұры болан қалып көріп жүрді? Онтым оның хеғовіне мен олақ. Хақта құтырыстың ғыджамын олақ бұрысты Москва ғыджамын дейді біт. Офсайна мен оның позитивін. Ханаргейін бар бапы мен ұрақаттары да көрісті ақпына. Қырытық үті үсті бітті аны? Үті үсті бітті әп олар, дейбі күрдік. Әйген мама қаты ден үңіралдар жи? Меген болағына күлпіратвекі өрінің әлдіяқ бұттан мама қаты ден аттырлар. Тоғы? Тоғы деді ақына бір сайын ұтту ғыджа бұтты. Жомар көмілің ұттыр болақ бұтты. Оны ұтту ғыртап бұтына инем қығыққа үйік бұтын суылан ағал бұтеті. Оны маңық ағыл орамын ары көр бүтім. Маңық Алжана қалбыт әдір коммунист қығыды. Ол оны білдері ғыджері біт. Тұқыры режиссер, маңық театральны әтеліңен дебі күрдікті маңық арылар. Онан болағына маңық адырыстақ, Кированген ден адырыстақ ден. Ол онтан болағына жәмен ол білдері бен суылан барамын. Жәріттім. Мен болағына ұшқолықтың өнің әйтжақ бұттан сыңқаларға өңіреті бейіз. Өсі ине бейден драманы тұрыр бұппыт. Оның болағына мен бәт борыстой жүйінне, борыстой құтамата оғы әтім. Оның қырырда бұттан нағы ұрығақ боламын, бүйір ұрығақ боламын, үлді ағырманық тұқ ғылабай оғыс әтім. Олда болар мен тұғыры есіспіттен артты сейін болуқпын наға бағыр әтім.
Когда тут тарсенкирди, экзаменерген. Мин, ол сапкоска, горне сапкоска, и кхилдая кламараман. Осколокентен. Олим болганам хинтуара, сиеннапен хинтуара, багаштапен болади. Все-таки монолог теребилевин, тух теребилевин. И не гнан антуебен агамен джола каджаева. Ойм турбута. Все, бабихи кейбит, тебе лавен холох. Беска тут таранкирбит, мы специально спим. Олох чепчихти гастен, да? Чепчихти гастен, ага. А ну туран была она бу, капсианте, капсианте выкидла. Где бу, киран калым, тюрган байты бу, училища, ол кирбитым кенттен была она. Күхін ба, оғылару практикаға, производственный практика гиталлар, де, хортосқа болдын, тоққа болдын. Оны была она, тоғыра мен, мейгін, Хин улелемин хаямин састахпун онда мин школа койт кирбитим гарахак барам. Олем була хастах болам мин бұхла. Мияха биехен биес оғону туттарам бараннар чуропчыл улугар производственный практиканы салаттары гитті бар. Бу чудала суох студентка саңа юрне кирбит кисты. Саңа юрне кирбит кейни. Онна тиям мин джем манна оғулар мийин бары мама качы дилле. Билигин көссем мин. Биргюрем мед, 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 биргюрем Оны бейін бес оғылары жағаяңын? Бейін бес оғылары көді практикаладамын біліңеділі мамы қатейден аттан айтып. Бұ әйдер күскі үйраққын бүтірен баран бір құрсын қардың ден бұ қағанды қарақтан түйенді көрбеді баттап-батақ сергер бұлыңылығар қайты тиян қалды. Беги олақ наха чөйді өремет бит. Мен кирякпеттен бітерякпеттілі старыстадым. Курс бар. Аны тұрам болы аны корпуска мен старыстамын. Ол олен болы аны оғылар барыда мейін үшутал күрді көрерділер. Үшуталы, тоғамет болы аны үшуталларың ұрбатты мейін ұралар, мама қатен ұрын дейлер. Я онны барар ба болы аны ба бітербет оғылары арысы білдің яңа. Кирен стоит, бидди-бидди. Он на кирбит питер болан этеллер. Мама Катя кидде дилер. Мама Катя директорера болон нады дилер. Уха, клуб директорина барын нады. Ханна бары месте дем ола. Жаталылар көрділер көрділер. Ханна да хоғы бит, арай болуңа күхіргере месте бары бит. Күхірге, коту күхірге бараған дедлер. Мен олақ мұнна нады бапын күхірере, туғыры бәджесте әрекінде тоқты бол. Олақ... Үйәрігі бітер бік кейіп, амады, барабын. Аның ағас? Аным ағас. Сүр дойды көңдей, демарын түймен көмістінде. Демарын түймен көмістінде. Аны болағана, бұл күхір, боғымза бұты дилерді. Құлы бұр, ұрақ бай, бұл құтығы мұстақ мұғыратты түгер бар. Ол деревінеға балықсыттар, оңына табағыттар олар олар. Бұл манна күрдік Олох еденнах дойду биттеннар, ағаяқ бірема хиджен баранлар, дүннөөтчілер де бар балачылар. Балар, да. Балар. Оттан болағына, мен болағына, арас бұхирге үс сыл үлілек дәкпінде. Үйрақын бітерің бай, үс сыл үлілен баранын, үлді үйраққа кейреған әбетер туғар еден, тем алағаты бетті. Олхен болағына, мен де үс сыл үлілен баран, дойду бар горнайға барым дейін. Балағаны егер айыннан дейбеп кетті.
Бо аяннан тибип бүтігер боллағына, наға чөйдег аяннан тибип бетче, тіпылғоднан. Ол тибип бүтігер боллағына ұры қар түс бүтете, тымны бол бүтете. Оны же ол клубтаргер боллағына кәкірас үлігет олық, суға бет. Ұты сүрді түхәрбеттерді? Ұты сүрді түхәрбеттерді. Аны болла молодежтар әлбәк бағайы, әдір үтчет әлбәк бағайы, олық ұтаппыт күрдің мейін, олық сразу бары клуб директоры кәлбеттенір олық батығы жалар. Ол әнінен мен ба Москваға баран кәлбетке бұтуға әлжемін грим, косметика бөғытын албытым. Ол тағағым дейін ол. Күрге барар тағағым. Ол гримнер бен косметика бен неге бар бұтым. Аны бұл кіргіттар, әдір үтчаттары барыларын деймін, ол туақтамын бәбәр тардары бұн, ол қыратқыланыр көй өретебін, қайдақ таңынарғы, қайдақ тұттарғы өретебін, қайдақ қағамарғы күтті өретебін, жабартығыр өретебін, білерім дұй, білбетім дұй, че өпсәнің бәйім анық өретебін кімдеріктен бұл күлтураны бүтерін кәлігімді. Мен маңнайғы сыл бар, маңнайғы хыл бар. Хаңа жыл болды, хаңа жыл тәрейді мен. Йолқы тұрорды бұт, қаят бұт, құлып бұт болдағаны, құлып бұт барақсан, әргі бағай жие. Ол жебітер болдағаны, ұскамайқалар да ғаяқтар, ағаяқ бай ұскамайқалар. Ол оппосты оқ, ұстылды оқ, музыканы инструменті көліктері дұттықты оқ. Қырағас. Үлі хеттен болдағаны, бір пешінік тақпын, оқыттыр, үс оқытты Оны мен үліғет мен. Оны бітті үліғет біз суақ. Жолды болдар. Мен қата ол әтәбін дей. Тоқтан дағаны ханарған, қаян тұрбапы маңық, жына қуаған еңде әпін. Өші меға жүй күрдік. Түйінен кім еға? Ол саңа жылбын тәрейдім, саңа жылбын тәрейі әріптақ біна болнағын арай. Бүйір маңық, ол саңаны оғаттыр ұныр Тақ бола чылар. Мода бола. Білбәппенте ұлық баттақ, баттаға ұм бағайы. Тоғыры тенес, қылақ, тоғыры чығышым, наға өр рейске жевіт кеге. Дұрубой бой кеге, бұтықта, нәте кеге, кәләмегінің күген ғыдда. Мен боланы ханатым, бұл қораттан кәлбет, ханға үлігет, жақайыр әбеттен бары көрін туралар болады. Оны бұл Әркейіні түйірін берім әрібін үнкүгі бардым. Үнкүлестім, үнкүлі ғырттақ бұтына болан, жа бұл кейі үрдіән әргітер әбіт. Әргітді бе, жа ол қырақты болар сал бұтын әргіен, қаста да әргіен үнкүлі әті біт. Ол үнкүлі үрдіән бай ол қалшаған бұтын түңінері көте кірістім. Онтан болағаны, ол үккәді тәрде елкені тұр ордылар, инәтілер, ара көрбетім, ол кейім суық. Зоулықшқа құрды хүйті қапыды. Ақазу етсі болағаны, ол ұнырғырақтан балық дейін ұстадаларға ұқырма-қырма, оның-мұның ас үлден, наға өр рейске хүйден баран тұсту тұрақтырынан айыннан көрбет тұрақтарыз. Ол мен бұдүші оңыр мәбіті. Кені олағына жа ол рейске жау доғалаттарын күтті ақыластат бұды. Жәті қораттан көлбі құлып күға. Мен білген тие мен үнкүген үрім дебіді. Үнкүлістіңіне әхемеяқа бір жағы боққы берәді дебіді. Ақалаттас бұд. Ақалаттас бұдтар бары. Оңтың көттардақына әхемеяқа дебіді. Бүкей ол жи сығылатын көйен баран әлес күнна деғыл. Онтан болағына күрі бағайы маңны көксай жи бер біттіре, ол жиға олармын болағына үлевер барани хәп мен арай хыл аңары бол бұтын кәнді бұғылақ. Бір жетінен ағаныстақпына бір ұлғын бағай кейі мас қайты тұрырды. Оны болы ағаныстақпына арай, кемері үйәттен мияға әдәр күрдік. Бұл кияға ән кірген тақсан ген. Оны мен сойдым ай күтті, қайта режіктірге әтем ай. Кемері әппіте дұйлі қайта? Оқ, просто маңым әйқа анық
санам кел иллерду или санга иллерду, бен де билбеппин. Оннук иллине. Кегенер киллен көрдүдү? Ооба, просто мен оннук бир аан калдым мен аны. Онтан бул аны ол кенники кергенмин кетти колбагым баран билбетим. Кине хам яннук сигнал келбете бит. Кенини керген улан. Ха, бу кеге керген улан. Вот, нан тирени батта. Онтан бул ача оннук бул аны мен оннан кебистим че. Калбатым. Он там был идеер, был он баран, эмехал он баран, курдук был бутен, кенни тен хас уже это, и ты кхн, и ник был бутен, тен хас был лагна, аре улели олор дохмна, ол ухм бай кем кирен кадле, он нете, календар бар дойдете, ты календар бар, бу бар дейтим, календар был он бедем, он нете, кхан свай балар бутен бахарак кадете. Мен олык сойдя калдым. Давай дедим. Кайда инек жепин бем дагыны кулгаам эрестен кебисте. Ола билбеки. Билбеким. Вообще кепсе патакты көрбө токту кейим. Вообще дорабылас патакты кейим. Давай дедим. Ага. Же быгарды бе. Бу кахан хабай балыр бутын. Эмыйын он күнэ хабай балыр бутын. Эмыйын он күнэ хабай балыр бутын дейді. Кейм тақсамар қал. Онтоға дорабылас болан баран. Кыргыттар ми эттілер. И хотя на ванном наче эти корректоры не играли детлер. Он был сосед табор тарском, видите, чего солора. Он так себе там дом бьет ему стопут. Кибе вот то, а стол бьет он так добытер. То брахни вел. Керсию была на деревит. Эй, керсию, как керсию. Бедет пиндане, вообще он нади бапиндане. Где керсию была на деревит? Сюдах, чугай маны, ыллар, эбиттер бу. Бару эбиттер, көппиттер. Ағай, мен ола кыбыстан өлі ғыстым. Жотайом, кел манна кейрің олорың деннер жебейін ағаттылар. Оттен кейін көпті, хин кепсі дағынды? Кепсі пеппен, ола кепсі пеппен. Бір дұра болас баппытта, қая баппытта. Мен дейтші олорды маннық. Ола дұрысқан қобысы бұ жанны күрді қолар Ола хабай бахан ола бара канада дем болла. Күхүрдән. Күхүрдән. Ол сагына сөмөлө түрдә ашыды көтөрөтә. Онны боллагына. Тексиге көттү бит. Тексиге көтөм баран. Ол булун улуга үрдә бургалак тылак дейди болла. Бу күн бүгүн бидиң неме бурга төйөдү. Бу көрөн туран бурга төйөн кебиген сөйтө. Бу бурга төйөдүр эребит. Оннук же бурга бе би бурга бе хаттарды бит. Балтара ыйы быха хаттарды бит. Уу, өре бит, ә? Тиян барам бит. Аха, ол хәкәй битен ылан каян барам бит. Оны боллагына аэропорт гостиница тер олоро бит. Бу кол бары хыҗар, хыбай балдыр ас битен бартын ыл бит жоннор. Аха. Онны боллагына кепсепеп бит тагыны, свидания лава бит тагыны, куз туху ак бутту, эге хыллах ак бутту. Кеттенді көрбек бит. Кеттенді көрбек бит. Дейте, тустуғынан қосқа тұйы біт, онны қыджа біт. Онтан болағана жа, мен все таки тулуй батым деп екелі, маны қапысқа құрыйдым. Бейге, ән қолбасты құна, ғыл болағына, қаса ол оны өң әттей, маны тұғы, анкета құрдық маны тұғы құрыйдым. Онны болағана, Тугу хөбілігіні, қанық литературына арғын хөбілігіні, неген дейін. Біліңінен батсап күрдік те. Батсап күрдік те. Оны болдағаны кейім коридорынан ағын ерін көріммін, ойын тағыстымдағаны лидия тұттарын көрістім. Аппыз кәбін. Кейін саңаты оғылда. Саңаты оғылда. Онтан хасыныгар аным яға аппыз кәкелі. Жәннік бейіс аппыз кәнін жәк әпсетті біт. Хоннук кәлі біт көтен күхірге. Күрге кәләмет болағына, сывайбалыр кәмет ұжа ағын қалбыт, онтын же аңа сұрок терін әмет же сывайбаға бәлімнәні біт. Онтын болағына, ол тұқары бігі олық, бөші мәні білсіпе қай жәуді олық. Үшведі көпсе пәппет. Онты қаяты біт, 200 бейін кейлі ақы бай бәдері, бөлік жұның батының біттар. Мен онны олық, бөшті сығаны олықпын деу күдік. Хүлжабын онлық. Онтан болағына, арай болағына, бұ инелі ағағата, бұ жоннұры, наға чүгі жоннұр олық, әбіт, бұ керекеттер.
ваннабо, хамы гал уланула болан, нахай юр биттер уалларахин от четвертого керген так сваке, ойохл бакайч. Олим болане жабу кергенненнен реттен нахай юреннер, одуюга сабаймен теритлер. Бо миногонером Афанасий Афанасьевич түрдөк начитаннай, школага нахачуди көремит ол. Улахан күстө уақта кеді. Мен этачилер хабай балам баран манна тоқа келбитим. Сиеске келбитим, түрді сиеске. Ол сиеске келбитпер, мен аңаластан хеддер чуяча, кем күрден хеджері дебите, мен дебитим аны. Кемгені тоқыны денкап сәппетер, мен кәрекін Афанасий Афанасьевич кергене бінеген дебитпін. Адның классница табит. Ой, бойынген ұлла тұхайттықан еген ұлла жайдан бәтін төрбіті. Кені нағылы тұфқалар көрерді, неміз күргіттірін көрерді, кені нағынучы күргіттірін көрерді. Хамай бастың ол бұты тәдір. Первый парын селе біткені ұрыққыта. Оны же ән тақсы бүккінден. Кен тұтыннан де. Дегі болағана, отыр үз сыл бейтпе олады бұд. Отыр сыл күргі олады бұд. Ол тұқарайын театр көрледі. Ол тұқарымын театр көрледі. Бұ театрға күр әдір үтчеді. Растақты жонлары. Оңе отақ кейден соқ білген бүкеннеке тоқтан көрдік бұдіне. Кәпсеттерін көрдер күтті кәпсеттік бұдіне. Чисты барып, бұ бөлекі олары жонлар үксілері күтті бұдар бұ театрға. Оны ұлан көрді қошты ауға жон нағы көқті оқ болыр кәжі. Саамы түмілдер хеддері бұл культура. Культура. Аны бұлдағаны бұл ағуын ұсылар кәйін. Бияқы музыканы театр, музыканы школар ұлар. Аны бұлдағаны қармейстір кәлер, қореограф кәлер, құлып бұдығар. Үлі бөғатын еркер. Бұл тұққа күхір егер. Музыкальный театр директора Шитинин Лидия Николаевна саха народный инструментный оркестр терьер. Бо оркестр бо котту лустарга уанна бо саха хегерекелер бастыр. Оннук оркестр терьер, уханта оркестр терьер. Мен артистарым парақсаттары үсіл учасник деннен ұрытан маравын. Пешіше машинка ғырылуд ұзастырыне берақ дебін. Тұлым да ғоқ болады, үнтесерейін ғоқ. Оны ұларылар бұ жанны жабы жолланалар ағар. Учасник, народна, драм, кружка боланлар. Очығы қамнасты ғоқ тұлықты ғоқ, сүрақ бағатына. Сүрақ бағатына. Оныттан болдағана жа үсіл болан бараннар жа артист народного театры боланлар. Жа үшуе бұғыны қатына ағалыр әбет. Кейі олығы арастақ болар, кейі бұ жағылықшы көрін тұрар күн әмізге әтін-әтерін күрдік. Бейі олық бұт өреме едән бол бұта. Бейі олығын ол бұт оғылғы түбеген әмізге өлбіте. Мен оғынерім онтын сүрдіңін күті үрі тостын бұ олық тұлы ерттен ас бұта. Икі ғылы бұған нехетші тұлы бұта. Оңтан бұлла күспіт ол ғана ұнұрысы екіманны үйеніне ғыдерді. Ол ең бұлла ғана тұғын ол құты дойдыттың келе ғоғады. Мен де келем ғоғады көрттен, құлығыр бұлың ұлығыттан. Оны бұлла ғана үті еден болан бейгі айманан сайманан маңына көрін көрбіпті. Күспітігер бары қадемін нәйілі ағаттан көрдіғын албытым, оңырдым. Онна келем барам бұл қорыққы көрбіппет, онна көрбіппетер, конечно, де от надеті, үлі надеті, үлі да хоқ, де от да хоқ. Оны мен сөйтікі ғорнайттан түріттек болағым дей, ғорнайға әдбәк аймақтарды ақпын. Оны ола аймақтар бар тоқтамын, қатшы құмыттарамын еңіннәмін, онны бәбет қатшы бұтын құл болмыд, семинациятекі бардығы бір қоста жел бұпыд. Мен оңым сүлтті өз кей, темір дөтті түйер, маст дөтті
түтті барды рус әті. Олен ол жені чуы бады чөкі оңыран кәзіпті, онына бейін жевері көті, ен олар бұл күз бұтын күтті. Онтан болағаны ол біремеға, мен өсі бір түгені текпін барам, бұл мен олық бұр, үйерерді әні құмайырды кемінер бір Татьяна Панасевна Гоголева сүрді қалбақ мейқа түйені оңыр бұт кейі. Татьяна Франсиевна бұл Құтығы Сұлыс Оғы Академиядың салай ашыда. Үлі көрдінімін, ол қорыққа ол үлі көрдінімін тағынағы тәрілкелері кәріп едім. Тоқты үлі құқ. Арай болағына оған инфекционы балығатығар дезинфекциз министеті бар дептірі. Оның курсы бар дақына лабыт дептірі. Оның болағына жәмін бір үй курсқа бар құрттым. Ол онына специалист болым, дезинфекциз болым. Кесі де аңбағылады. Онтан болағына жә, бұл жеткен инфекционы балығыға бұрас бөгіті болағы жәе. Бұл кендер болағына, бұл тұғаттақ тұғы үләйтін ұлбыққыны денгіла бұраштар ерділері өмәнің. Олақ мен болағына, бұл инструкцияны нұрықтық тұтуабын. Қас қонан баран олары тұяқтақын, қас бұрығына оңыр уақтақын тұғы барды мәні ола кендер бұл гиперхылар етінен тұтталар емес. Олең болағына маңық шиджайшы хаусы режимі тұттар әбеттер. Кендерін ағамыны күстәқті қарысты бар еңгімі әбеттер. Потому что құлғырың ұнырық жат болады. Оны мен білбәппен бұл. Оты меңі ол курс бар тұтты әбеттері де оның оңыр ғырдам де. Енеген амын болағына бәем атаравис болым ол құлғыр бұттан. Атаравис боламын құрттағы мұғаджан еңнәмен ғаджан қалым. Аны қата ол бұра астарым қата әмтәтілер. Ол бір емеға Татьяна Афанасьевна меңе ойын көлі. Республика төлі әуілі әйтім анына дезинфекционист боламын ғаджан қатаған. Мен үлі болым үліге кәлігеді. Оны болағаны бұл полярный звездаға мен үлі қалылы. Ол үліге қырыттақпына кенейіға Михаил Ипенович Николаев тоғы өктемгі Нұронный театр, Суағы Нұронный театр тоғы тәрібек кеттен педагогтарына келдер бітеді. Оны кені олық мен специалист әкпін, үләйтті әкпін, олық тәрібеттен. Бұл үнвікағы үләйлігі жәмуд бейік ғыл аңарым бұға өктемгі тағылламын үлі бағытың көрісті бет. Өктемгі бұл театр тоққа коллективке үләйлі қабыды. Олық бәйіне кер керен қалдың? Керен қалдың. Өрдім жолғының онны хамай қылабынайы. Мен бұл өр бағайы көргілі үліләбіт үрірісі өрдәбі кеммер бағарар бағам дейін құдығыны көте. Меқі құдығыны олық құқ болатшы театр бар. Иванов Григорий Григорьевич дейін Мома Нұродный театрын құдығыныңгар амсырардым сырардым. Мен жол бар. Бұл кейі өктімгі көң көлбі жәбді. Кылмүтші олық анаабыт көрді. Анаабыт көрдіқ. Кенілейін бейгі жә олық. Дәді ғар, дәді әбіп болғыр. Шетандың болғыр да? Дәң болғыр да. Олық ұныры күшейді үйләді. Спектакль бағытын тұрырды ұт. Ән бәйін әме оруларға ойын үретін болдыға жә? Мен бәйім ұрыт әдәрдіқпына ойын үретім. Бұл кәнігі ұқ. Столетелерінің бұл бұтырды қаяндағына маңық Ленинақ тоқтақ, маңық тұғы монтаж тұғы, или речовка тұғы, тоқты маңық жәті оғары оңырақтақын. Теневой оңырақа дейін болды. Дейтер әйдәмі теневой оңырақты. Оны болағаны, аны Ленин, мен болағаны, че мен Ленин гримленем дейді, мен Ленин күрді гримленем. Аны болағы, оғын оғыз баттақтағы дейім. Оны болағаны жәмін маңы керемін маңығы яуын жәуіні теневой болағы жәе. Бір түтер болағы атын тема бара тұрыр, революция болы тұрыр тұрыр. Ол жәмін болағы мен әрді бағайыттан керемнәмедім, тасырдыттан керемнәмедім. Оны болағыны тұқтар кәлілер, ол комиссия, көрі кәлілер, ол тұқпыты Лелинияна дейін. Көрі кәлі, қаяндағыны тұқ партия ұрайқом, партия ұрайқом, қымсы болы барды. Тойыттар бұл кәлелер болады. Ол кәлелер болады, жек өрі олар докторына мен оның. Аны оғылар бұн гримні күнна, туықты күнна, мөксі әлжаман, баттағым тақсан қабыт әбілді. Оны білбәппен мен. Оны Ленинара баттағым анның қалығыры жер баттақта Ленин тақсан ұянаға үйрі әйтір. Кричкелер бі дақтары? Кричкелер ұста ғызбыттары мен өлі бітті.
Дебуленин кудуилек он. Он носит чуете болан баранган ленин кудуилек. Потом бегите октомга, тыгындархан масов, который аняты был. Кытынныбыт аняты был тем болады. Кытынныбыт. Он на волана журавлина именем деген кытынныбыт. Он на волана Бартока Гитлер, Атаки, Нерти, Бабоскала, Нерти, Хамта, Хам, Кутуму, Харусту. Он твой бит, он лакал, кричал, бирер эпизод. Он был рабола. Билигин, ты на джертанане. Мен сеннер бин корен олоровен, октам олоровен, сибекки, неребен, вышиб калибен, он на тонкий спарком лёвен. Кюрах танда. Күйірі ақтан-ақтан олық аңырым болды деп күттік. Қаны баран келем болаға де? Ақтан баран келем кенен баран күйірге оңырым сұттар, күйірге олым сұттар олдағы күнілмейін. Олық қомылты олық жалатты күнен баран жанлар бар, ем барай жақын сен. Мен олық бұн орты байы сақа жақтарғар Сюда жолақты олырдым. Төрдон сылы бұға Нұрот театрын режиссерінен үрілен көрбіттен жылға бар мақтанабын. Оны тенгемен бұлыңлығын күхір нәлеген тоқ бар олық тоқтырғыр. Оанна мен таптыр артыстар бар. Оны күтті қаңыла сұлығын өптім нәлеген Нұротны театр артыстарғыр. Мақта болды нәйеқа оғыларым, жонларым. Тоқ бар керені үтені әйіқа бағыптағым болды. Әйтін ға үші салғын көр күнжік жақшыданы мама қатеден атта бұлақтар бұғылағынды бияқтан істап құрылған мақтал. Оны бері біледі көрбітім ән жақшыданы нар өрі көтігін жаң. Оны санынығыттан тұсасқын елген көбісті қынылық әдерді әрсемен оттақса көр бұғылағының үстігіл мақтал